Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chunginchungs Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Matiubu zeng 6, tingsanei timik tuang local daily chamche The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mail khatni Imphal Valley based tuang paper The People's Chronicle tuang kabi swmei chammei guayna khang pa ndauhlou ni. Cham tamei ta bammei lu gay khang thuanc liu phauhmei. Reyliangmei khou The People's Chronicle tuang kabi swmei cham khou kumna hylou e. Doctor Sapam Ranjan ruina government doctor guay ta private service swna bammei guay ti hei nuh mak ge, taanv taanv tho twna sa kan the. Thadou Inpi General Headquarters ruina Thadou Community International hei dismiss sw kan the. Kaniw hei authorized sw makmei unmandated phuam de twna sa pat kan the. Kuki militants ruina khwan e twna lwmsimei nunc ruina Thamnapokpi Mayai Leikai, Yaingangpokpi Police Station bang khou naimei nam ta attack sw kan e tiki kabiumei thu mak kan e. 16th Finance Commission team ataw ataw Nagaland khou bammei ta Manipur khou Matiubu zeng 7 nungc hei patang puni the twna cham rui tithay e. Andro Yairipok Yambem khatni Angtha Nammei tuang kariumei nchamna chuy ruina India tuang President Droupadi Murmu ta Rashtrapati Bhavan khou ganvnei nungc tei ariu kan the. National Highway 2 Imphal to Dimapur chaeng hei Senapati tuang CSO guay ruina thingna bammei tei asei nganvna takei bam di he. Truck phaynei mbuna chaeng khou tat nuh mana bam e twna cham khou hylou e. The Indian Olympic Association ruina Future Host Commission International Olympic Committee khang Letter of Intent banchatbu zeng 1 nungc tei tii kan tuang e. India ruina 2036 tuang Olympics khatni Paralympics Game host sw ni twmei lam khou e twna cham khou hylou e. The Tamenglong Times tuang kabi swmei cham, Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI ruina Thadou Convention ta neihlamei ndauh kan e. Kalam thiu, Thadoumei nunc ruina National Register of Citizens, NRC ta machuangloumei zaeng ruina e twna cham khou hylou e. Nagaland State khou hei district kathan Meluri hei kasiam pat dat kan the. Meluri hei sub-division swna Phek district bang khou bam tuang e. Kumna full-fledged district khatni Nagaland tuang 17th district swna state government rui kasiam pat kan the. United States of America tuang presidential election dawlanei ta kei kanmei khou Kamala Harris zauckauh diu khang twna kapu kapouh tuang nam khou Thulasendrapuram, Tamil Nadu, India khou ra kalum kan the. United States of America khou hei dawlanei Matiubu zeng 5 khou hei president election ta kei kan tuang the. Khoutei president phunglou reymei Donald Trump le India tuang zikzu swmei lu Kamala Harris hei vote pumtan nchamh rapma tat ku bam e twna sa e. The Gaanphiu Mail tuang kabi swmei cham, Naga People's Organisation khatni Senapati khou naimei phuam nunc ruina Nagamei ganei ta Arambai Tenggol ruina nim lana bairalou kanmei khatni kanei tuang syan achutlou kanmei ta nuh ni makmei ndauhna nchumhmei latzan sw khang Matiubu zeng 2 nungc tw ruina agitation ta kei kanmei tei dawlanei ruina zeng 4 tangc bam sini kazimei authority hamhmei thei phuam nunc ruina luailou khang taanv sinthau mak bam e twna NPO spokesperson NG Chunthan ruina chamlamei nunc khou sa kan the. Zimbabwe tuang President Emmerson Mnangagwa ruina former colonial power Britain ta apologize swna indigenous Zimbabwean ru khou nchumh makmei taanv 1890 to 1980 colonial period khou talou kanmei khang compensation ti o twna demand sw kan the. Khamhmei swna meic guayna khang tingnei lam ni pa ndauhlou ni. Asei Matiubu zeng 6 tuang chengmei tuang cheng hei 24 degree Celsius to 15 degree Celsius naina bam e. Neihmik ruina 5:26 AM to 4:32 PM naina bam e. Louthuan tingrey nai e, kalaan ruina muang nai e, tingzin neih nai e, zingbangc ruina tingpuk nthan e twna hylou e. Zaucna bammei hei Chung and Chungs Television tuang kabi swmei cham e, meic guayna ta thuanc ku the. Nang aluang khou tau.